Halo semuanya, selamat datang di channel Bagulindo Laptop. Pada kesempatan kali ini kita akan update RAM dan juga SSD laptop Lenovo ThinkPad T460. Ini laptopnya, ini sudah saya siapkan RAM-nya. RAM-nya menggunakan DDR3L PC 12800H, kemudian SSD-nya tipe SSD yang SATA. Jadi laptop ini belum ada slot M2 ataupun NVMe. SSD-nya menggunakan SSD yang SATA. Ya teman-teman, langsung saja mari kita mulai upgrade RAM dan juga SSD-nya. Untuk upgrade RAM dan juga SSD ThinkPad T460 ini kita harus membuka bottom case yang ini. Sebelumnya kita lepas dulu baterainya. Dan kita lepas baut, bukan dilepas sih, ini kita kendorkan baut-baut yang ada di sini. Soalnya bautnya yang model ada kancingnya, jadi ini bautnya tidak bisa dilepas, cukup kita kendorkan saja. Kemudian kita buka button case-nya pakai tool paling pick kayak gini. Mau pakai kartu ATM juga bisa, mau pakai kartu bertanya itu juga bisa. Untuk update RAM-nya ini ada di bagian sini. Ini ada, dibuka saja, ini ada 2 slot RAM. Ini dan ini RAM bawaannya. RAM bawaannya PC3L 12800S. Kita pasang RAM yang sudah disiapkan tadi di slot yang satunya. Kemudian untuk upgrade SSD ini ada di bagian sini, di soket habisnya kita lepas dulu. Ada satu baut ini, kita lepas dulu bautnya. Kemudian kita angkat dan kita geser ke kiri ya. Dan kita lepas habisnya. Kita cocokkan dulu posisinya biar tidak salah.
Terus kita pasang SSD nya di slot harddisk tadi, terus kita plug lagi. Tadi RAM sudah terpasang, SSD sudah terpasang, dan kita tutup kembali gasnya. Oke, sudah rapat, kita pasang lagi baterainya. Sudah selesai. Sekian tadi teman-teman cara update RAM dan juga SSD laptop Lenovo ThinkPad P460. Semoga video ini bisa bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya.